Gini loh ya. Ini cerita dalam hukum fikih. Ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan jadi imam afdal. Tapi ulama sepakat afdal adzan. Afdal apa? Jadi statusnya muadzin niku ada imam niku dhuwur muadzin. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok ayalal falah itu kan muadzin. Jika ulama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan lebih afdal dibanding dadi napa? Nah, ini cerita tentang syarat-syarat diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan trimo Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang napa? Tapi nyatanya Nabi kan nggak ada riwayat tahu adzan. Sing adzan itu Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, olehnya pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing adzan itu jamaah harus berbudi payah. Ya harus sunat muakkad langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wedo kok gak netes. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang kan penting lah, anak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah kiranya nak mendesak nanti saja, ya kan enggak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh adzan, akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Adzan. Pak Perko. Tadi itu sunat, jamaah kan sunat. Tapi berdua napa? Semua itu lebih dilarang, sing lori busure lebih dilarang, pokoknya lebih dilarang. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Jadi kita pakai bion, tapi untuk kita gede. Kalau ulama sing wani bion, wong alim-alim. Ngeten kalau terang ya. Dalam teori ilmu kewalian ngeten. Ketika zaman itu wes rusak, sebenarnya rusak apa ndak ya teori zaman itu sama ya. Mesti ada kebaikan, ada apa? Keburukan. Nah, kebaikan yang semu ini bareng keburukan yang hakiki. Itu terus ada ulama yang memutuskan apa uslah karena kebaikannya itu semu. Misalnya bangunan masjid mewah, itu bangunan itu semu. Karena masjid yang mewah itu tidak ada jaminan baik. Karena baiknya masjid itu tergantung untuk iktikaf, untuk ibadah. Sehingga masjid baik itu bisa menjadi baik kalau ternyata dipakai jamaah, dipakai iktikaf, dipakai hal-hal yang baik. Tapi nanggut tren-trenan tok masjid desain-desainan apa tentu tidak bisa baik sendiri. Nah di sini ini fungsi bangunan itu nilainya masih nol, masih bergantung kebaikan sejati. Ini ku diisi iktikaf dan nambah jamaah. Nah, ketika masjid dengan bangunan semu itu rawan masalah, sementara ahlul ilmi yang lebih percaya teori tauhid fil qalbi. Oke, sesat tauhid ini cerita ilmiah. Ahlul ilmi itu lebih tertarik cerita tauhid fil qalbi. Pokoknya di jengkal manapun itu ya buminya Allah. Dan saya dimanapun bersama Allah, tidak terikat masjid, tidak terikat dengan pengajian, tidak terikat macam-macam. Sehingga orang-orang yang menyelamatkan mental tauhidnya ini kadang nganggap masjid itu problem. Daripada roh imam, kasut, sendiri ini baik, sing imami wong liya malah repot. Daripada kecoba di masjid. Nah, terus enggak, itu ada cerita paling ekstrim. Seorang wali, dia zuriyah Nabi itu hidupnya di dekat Masjid Haram. Itu ora tau jamaah di Masjid Haram. Lalu ini ora tak waca. Itu dia tuh dalamnya asli sofa ya, dalamnya Nabi Zikok, yang dalamnya Nabi sekarang jadi perpustakaan. Itu tidak pernah jumatan. Imam Ghazali ketika beliau masih muda dan beliau masih alim petualangan karena masih muda itu ingkar betul. Ini semua orang tergila-gila sholat yang pinggir Masjid Haram bergejari ke alfi sholatin malah orang bisa tahu apa. Ya, padahal dia alim. Dia alim terus akhirnya Imam Ghazali tidak kuat, ditantang debat, muhawarah dengan debat. Mbah, pasti alasannya nopo. Kan gue ora tahu nopo. Ya malah jono tuh. Musa itu bodoh sesate tadi. Mula mawon salat. Kula sing alime ngene iki salat di jamaah, lha dadi makmum. Kula tuh bodoh kula dadi makmum. Apa? Terus Imam Ghazali dijawab, aku dhewean iki luwih ibadah timbang makmum ning Masjid Haram karena bahaya nyelametno atiku nak kumpul ngomong ra jelas itu malah kesusahan tinimbang aku jamaah ning Masjid apa Haram.
Terus Imam Ghazali ku protes iki ora percaya deh. Gak marem deh. Jika dia ngarang kitab iki termasuk faktor itu dia ngarang yo nak uzlah itu yo ning dhuwur gunung sing kira-kira Jumatan lu dipanggil ra krungu. Dadi dene nak ning pinggire wak nonton perkara. Dadi awene ya kacau. Oh tetep ra percaya deh. Tadi maksudnya nak niat uzlah iku aja nantang perkara, nak tetanggan terus ra Jumatan kan kesane sini. Jadi Imam Ghazali ge solusi nak uzlah dhuwur gunung yo ra krungu azan, ra krungu panggilan-panggilan sosial, sehingga dene uzlah iku pandai. Nah, ketika dia uzlah pantas itu soal pertanyaan, itu mau kayak cerita yang Jabal Ali bilang tadi, orang-orang soleh uzlah dhuwur gunung. Tapi ketika dia diberi ilmu, misalnya hafal Quran, hafal hadis, terus ini ngisaro karek marka maklar agama ini. Nah, ini tinyak sing tukang ibadah, kowe enak ibadah ning kene umat Kanjeng Nabi kok tinggal diulang bendo. Mikir akhirnya sing uzlah. Di satu sisi dia baik sama contoh dosa, tapi di sisi yang lain ngembara umat Kanjeng Nabi diulang bendo. Matane terjemah, gegerin FM gak karuan. Ayo matane terjemah, gegerin FM gak. Ngono tukang istihad. Islam kudu sugih, mesti perintah wong haji, wong sok haji mesti wong sugih. Nek ngono Islam ngongkon apa? Sugih. Yen ora ro agama, dari sapa Islam ngongkon haji? Islam ngongkon ibadah. Iku bener. Nah, wis juga dikongkon kaji, nak kiri kon sabar cangkemmu ora tau ngaji. Uang ora tau ngaji le goblok ora berber. Yen Islam iku ngongkon ibadah, wa ma falatul jinna wal insa illa liya. Itu ora ono ning Quran wong, manusa tak gawe kon kaji ora ono. Manusa tak gawe kon ibadah. Tak sing kiri ibadah sabar. Nek kok rutin barang ora tau wajib. Malah nek ben kaji dosa. Mergo mesti tomak nyingkir wari malah dosa. Jadi keliru misalnya orang ngambil kesimpulan wong Islam kon sugih, buktine dikongkon haji, dikongkon zakat. Padahal iso haji nak sugih. Itu keliru. Sing bener wong Islam kon ibadah. Lah ibadah ku nak sing alim yo mulah. Ya sing sugih ya ana kitab kaji barang. Sing melarat ya napa? Ya sudah begitu. Umpama sing melarat kena kitab kaji bahaya betul, Islam ngawur tenan karuan melarat dikon napa? Bahaya. Padha wong alim kon mulang, sing goblok kon mulang yo bahaya. Kata mulang apa wong bodho mulang nyesatno. Lah sing bodho nggih napa? Ngaji. Ya sudah begitu. Lah kalau wong-wong alim do uzlah ning dhuwur gunung, nanti kejadiannya umat diajarkan oleh orang-orang sing gak ahlul ilm. Sehingga uzlah bagi orang alim itu dosa. Terus ada solusi, tapi nak jagongannya wong alim, wong awam kan ya mesti gandel. Terus Imam Ghazali jadi solusi, mau kumpul wong pedak mulang, pedak jamaah, ya sudah pedak-pedak gitu saja. Dan itu saat itu betul. Kalau ini oleh bapak, kalau teng sarang, ya kalau ketemu pas mulang baru itu, mesti terkenal kalau nak mulang enak, tapi nak ditamani enak terkenal. Muas masyhur, kalau mau tenan. Nah misalnya kalau ramantel bebek tamu yang kurang ajar tenan. Kalau nih wong alim misalnya tamu misalnya terkenal Gus Pak dengan mandi paling banter ya. Ben haji je sebuah haji 5 mabrur. Haji mabrur rasa tuh mager kowe ikhlas sebar terus. Mungkin juga ke ben tambah napa? Sing ben sing kere ke ben juga kere sing mesti kira sampai ya. Mana aneh wae. Dadi tamu ning kiai iku kacau. Napa? Kacau. Mana kalau tak tentang. Kecuali memang saya orang alim ditamoni ditakoi. Gus, jadi umum kok sujud-sujud padahal sampai binten pasti biro iki sujud pak atau lupa. Apakah aneh ngono kelas tenan. Tapi ra ngarah wong nganti mikir kok kono ra. Ra faro ndade ngono. Bodi kalau cerita nanti ketemu. Ini kalau tak cerita wali itu masalah Islam. Mulai zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini yang hilang dari orang alim itu memang bangunan. Itu mulai dulu, itu bangunan itu memang nggak pernah benar. Tapi ya sampean kiasnya zaman saat ini. Pernah lama sekali Ka'bah dipaniati Abu Jahal ya. Termasuk Said Abbas, lama nih Kanjeng Nabi. Ini rumah ono salah paham ya. Rumah ono tapi salah paham. Lama sekali Ka'bah diurus oleh paman-paman Nabi yang masih kafir, utamanya Said Sinten Abbas. Dan Abbas Abai Abdul bin Abbas, termasuk Abu Jahal. Sehingga 13 tahun Nabi di Mekah itu tidak pernah jenenge nguasai Ka'bah. Kemudian jadi imam. Sekedar sholat di pinggir Ka'bah itu dibroki teletong supaya Nabi tidak sholat pinggir apa? Jadi cerita kawak sekali, rata-rata orang alim memang tersingkir dari masjid.
Sehingga ketika Nabi itu bangga beriman. Ini rumah tenan. Nabi itu lucu. Nabi Sayyidina Ali bangga mergo napa dadi wong mukmin. Wong mukmin itu orang yang mendiskusikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Dene ngrasa wujude krana diciptakan Allah, lahire krana diciptakan Allah. Kok mati ya balik ning Allah. Dia dialek gitu terus. Aku duwe nyawa kersane Allah, iso mangan rezeki ke Allah, iso ambekan ya rezeki ke Allah. Dia per detik mendialekkan diri dengan Allah itu tidak terikat dengan masjid, tidak terikat dengan Ka'bah. Tapi kan ngono iku dadekno wong khayal fantasi, wong lamun secara fisik zaman iku ora ono salat 5 wektu, secara fisik sing dinali kluyal kuyur ni sikap. Sikap itu cara kene gang-gang Mekah kluyah itu ya. Kanjeng Nabi ya padha baturi wong dinali Nabi bisa. Lah sementara Sayyid Abbas iku ngurusi Ka'bah, termasuk ngemuli Ka'bah, kiswah itu dikemuli. Terus karena haji itu ibadah yang sudah kawak, sudah zaman dulu. Termasuk orang jahiliyah juga haji, meskipun dengan cara jahiliyah. Niku tiap cara saat ini sudut-sudut mau masuk Mekah, niku disukani sumur-sumur. Supaya orang kalau sesuci dan apa sudah ada. Bolak-balik Sayyidina Ali mau beremang-beremang kepengen gaya sumur, kesampean ini oke. Kiri. Sampai Nabi dihibur, selin, niatul mu'min, khairun amalih, niat tau, apa dibang nama? Nah, boleh so. Dan terkenal hadis niatul mu'min, khairun nama? Amalih. Itu disini nasihati Sayyidina Ali, meniat tau, rakesan. Apa ngurus Ka'bah dari tua, yo ora kesampean, mutu sing wae ya sudah. Iki rumah tenan. Iki ben sampean roh bedane wong alim ya ora wong alim. Walhasil terus kayak Sayyidina Ali tak kok saya Abbas, lah ya leli itu kok bangga dadi Nabi Muhammad sing banggane kok. Nahnu nasil had. Kita itu wong sing nyirami, sing fasilitasi pengairane wong sing ape haji. Wa naksil Ka'bah, kita itu sing makai Ka'bah. Pokoknya walhasil mereka bangga. Ini rumah tapi salah paham tenan. Nah, salah paham fatal. Terutama kafirah kamu. Sayyidina Ali dirakoi, aku bangga, mergo aku iman billah. Ka'bah nak terima Baitullah, Masjid Haram ya terima Baitullah. Aku itu urusan langsung mbek Allah, sing duwe Ka'bah sing napa? Masjid. Tapi urusan mbek Allah kan gak ono sing roh. Tapi nek urusan mbek Ka'bah kan kita mri privat. Lho niku lucunya ini sampean rungokno tenan. Dulu itu dipakai pembanding kontras antara pengurus Ka'bah dengan iman. Ini tiga ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Itu dari pengiran la yastauna insyaallah. Mosok trimo ngurusi Ka'bah, trimo ngurusi wong haji, mbok bandingno man amana billahi wal yaumil orang arah banding sing utama sing iman. Mergo dhisik pengurus Ka'bah mesti kafir, paham ya? Pengurus Ka'bah mesti apa? Padahal ngurusi Ka'bah. Sementara Ali sing iman tapi ora pengurus Ka'bah. Iku dhisik tau dibandingno. Laes tahu nak insyaallah iku ora ngarah kembar. Malah ini pentingnya asbabun nuzul. Umpama kita ora ro asbabun nuzul, ayat itu janggal sekali. Mosok pengurus Ka'bah dibanding nang wong iman. Perbandingan yang kontras. Ya perbandingan sing napa? Kontras. Kalau balene ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram. Aja'altum ana to bandingno sira kabeh siqayatal haj ing wong sing tukang fasilitasi pengairane wong haji. Wa imaratal masjidil haram sing tukang gawe bangunan masjid haram. Iku kaman amana billah wal yaumil akhir. Kaya wong sing iman billahi wal yaumil akhir. Ini jare pangeran ditutup laes tahu ora insyaallah. Bahkan yang akhir ayat sing dalam konteks itu disebut wong sing iman dan jihad itu tetap agamu darajatan insyaallah luwih dhuwur derajat. Niki rungokno tenan iki. Nanti ini terkait Islam juga. Nanti sampean akan tahu terkait Islam juga. Sudah begitu. Akhirnya Kanjeng Nabi 13 tahun niku dekat Ka'bah ra iso nikmati salat teng Ka'bah. Niku rungokno tenan. Tapi ilmu ini gak boleh terpotong-potong. Bahkan ahli hadis rata-rata meriwayatkan ketika Nabi badhe Mi'raj niku namung sempat diubah teng Zam-Zam. Itu diambilkan air oleh sinten Jibril, hitosten nggone Adam mat. Mbahnya itu fi baiti ummihani. Tenggene baiti sinten? Ummihani. Jika minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa itu rata-rata ahli hadis mengatakan itu tepatnya di rumahnya Ummi sinten? Berhubung Nabi ra iso nguasai Ka'bah, wong nabi-nabi ora kenal Ka'bah, kenal pangeran, terus Nabi malah ngendikan malah diduro pisan dipasno tauhid. Ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjid. Kabeh bumi ku napa? Ijek salah ra.
Tradisional masjid haram kecilat amal ardi itu apa? Masjid. Ya, terus. Lah saya iso nguasai masjid. Ada yang di duwe masjid. Menitan. Salat. Lho mboten iki ben ra kok uji-uji usah. Nek dhuwur gunung nggih masjid sama elek kenapa? Masjid. Dan itu gawe Nabi betul. Ju'ilat lanal ardu kulluha masjid. Ben sampean percaya kula ora, tapi sampean kok orang ngaji kula ben ra sampean kelas ngalim kula. Ben ra sampean. Maksudnya ben ra ora ape sombong-sombongan. Ben nek sing dipaham salah dilurusno. Semenjak ngaji saya ini. Sehingga kata masjid di Quran itu jarang yang menunjuk maksudnya masjid bangunan. Tapi satu logika, satu keputusan akal terhadap pentingnya sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Bukan masjid dengan makna bangunan. Karena apa? Masjid dengan makna bangunan, ketika ayat itu turun di Mekah itu Nabi tidak sempat nikmati itu. Karena Nabi zaman puluhan tahun di Mekah gak bisa nikmati masjid haram. Bahkan pengurus masjid haram dibandingkan secara kontras ambek kaman amana billah wal yaumil akhir. Paham ini ngono. Ini pernah ada satu cerita. Saya ini yang kitab paling laris di tafsir itu kan Jalalain, karangannya Imam Suyuti dan Imam Mahalli. Itu ditafsiri Imam Sawi. Dan saya di beberapa teks terjemah sudah merubah. Meskipun di Jakarta termasuk yang di Jogja juga merubah. Ayat di surat Jin wa annal masajida lillah. Fala tad'u ma'allahi ahad. Itu trennya rata-rata. Itu kan wa annal masajida lan sak temne pira-pira masjid. Iku lillah kagungane Allah. Fala tad'u mongko aja nyembah sira ma'allahi sertane Allah ahadan ing wong siji. Tentu itu janggal kalau artinya masjid dengan makna fisik. Sesungguhnya masjid-masjid bangunan milik Allah. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Harusnya itu kan kalau kata-kata logika urutan dialek kan tidak gitu. Masjid itu milik Allah. Maka jangan kasihkan orang lain. Masjid itu milik Allah. Maka kalau ibadah harus di masjid. Itu salah. Kata Imam Sawi itu salah kan. Yang benar adalah sajadaya sujud dan wamas juga. Dan dalam posisi master. Posisi apa? Master. Jika nanti fakta praknya kelihatan benar. Wa annal masajida lan tak temene kelayakan sujud. Wa annal masajida tak temene keharusan sujud. Iku lillah kagungane Allah. Makanya fakta praknya berhubung sujud mau kagungane Allah. Falatat umma Allah ada. Mulanya ada sujud nih wong liyane Allah. Ini tidak nunjuk bangunan. Buktinya terusannya Pak Tafrek salah satu ma'awahi ahada. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Andai kan menunjuk bangunan kan masjid itu milik Allah. Melana nak aku sholat di masjid. Kan begitu. Paham ya? Nah kenapa ini saya utarakan di sini? Karena Nabi zaman di Mekah itu tidak sempat nikmati masjid haram. Dalam durasi waktu 13 tahun. Bahkan Nabi setelah di Medina itu baru tahun ke-8. Itu bisa menguasai masjid haram. Lalu Sayyidina Ali itu dendam. Gondeknya itu tahu kalah dari pengurus takmir Ka'bah. Mulanya pertama Fatu Mekah, dia ini golek juru kunci. Jadi Utsman bin Tufal tukang juru. Gondeknya mangkal tahu imane dibandingno mbek tukang kunci napa? Wah, golek iki coba paksa. Wes saiki kowe stra pengurus masjid, pengurus aku. Lah pangeran iki seni. Wong ngempet kepengen salat di Masjid Haram 13 tahun ditambah 8 tahun nggih. 13 tahun ditambah 8 pinten lho. 21 tahun. Lho ape kaul nguasai malah ketika Sayyidina Ali berhasil jupuk kunci napa? Ka'bah. Malah turun ayat innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ora iso li. Pengurus kunci Ka'bah tetap anak turune Bani Saibah. Lane ning awal Ka'bah ana baju Bani Saibah. Ora iso li. Bejane rasane gremeng dene. Wong ngempet telak kita 21 tahun. Lah tapi kok sampe gremeng mbek pangeran. Pikano, dia mbek gremeng lah apa? Lah iku lucune Kanjeng Nabi, mestine Kanjeng Nabi kan ketua takmir. Sayyidina Ali mestine minimal wakil. Lha niku kuncine dikeno. Dikene malih Utsman bin Affan terus balik ke Medina. Kabeh sahabat papan atas balik sahabat. Jadi mulai riyen pengurus Ka'bah iku ora tau wong papan atas. Nganti sak niki. Lho ora saiki Sayyid Muhammad itu putune Kanjeng Nabi wong alim alama iku nak salat kok pojok. Ora imam masjid. Arep. Sayyid Alawi Sayyid Muhammad tidak nomai teng aslu Ka'bah teng asli sofa kalau nanti kula cek. Mu boten pengurus Ka'bah. Di anak putune Kanjeng Nabi ku ora pengurus. Udah sing alim karo anak sing alim, sing alim maksudnya. Sing alim tersingkir sadune iki sing alim niku tersingkir. Amane terus rata-rata keluargane Nabi gedeng wae ini kula cerita silsilah.
Kumbahe tersingkir lho anak putu kok apa? Karena gue tersingkir cara kelar ono. Wis tersingkir dhewe. Mboten bener sejarah. Lah kaya apa misalnya kita wong alim terus ibadahnya terkait tempat, terikat tempat dan ruang dan waktu malah loro. Wis ora iso nguasai Ka'bah, ora iso nguasai masjid, kowe ning omahmu ora dadi masjid, uga kelon nek bojo malah loro. Mulane jare kajian iki jogeman omah dadi kuburan. Mulane salat sunat iku ora sunat ning masjid, sunate teng omah. Kok ning masjid iki ngono iku. Misale bam wakaf tanah, dibeli anak putune ora ngurus takmir. Jebule sing ngimami wong liya mlepuk pisan ngono ya kowe mangkal. Dadi jamaah mek ngempet napa? Mangkal. Kok kowe ngrasa luwe ngalim, imame ra becus mangkal. Aku ngalim gak imam ngono. Pokoke repot kumpul wong napa? Lah akhire ana cerita wong nekat iki haram iku gak gelem Jumatan, tapi iku perkara dari Imam Ghazali ngono iku berlebih. Ana niatullah do ketok mri. Mripat. Kita kok jane barang kritis lah. Wah repot nane. Wong kula mawon mboten nate ngimami teng pondok kula mboten nate teng masjid juga sing benak. Mbon delengno pangeran nggih kula ngimami nek derek. Kula sering takoki mbek imam, kesirine apa ra gelem imam. Ora wong alim wis bek siri ra usah takon. Wong alim bek napa? Siri. Ra usah takon. Gini loh, saya ini trauma sebenarnya. Ini sebagian alasan saya. Saya ini trauma. Sebagian kelompok tertentu yang ekstrim, entah itu karena makhraj tajwidnya, entah karena hukum fikihnya, entah karena hukum tertentu, mau tenan makmum sing ora sejen. Apalagi kelompok tertentu itu banyak saya menangi saya pernah dolan di Gundong situ, juga di beberapa tempat. Teng masjid kalau sholat ya makmum saja, itu ada kelompok nggak mau makmum. Ya dia sholat sendiri. Alasannya dia tidak yakin imamnya apa? Sah. Jadi saya ini gentleman, saya ini orang alim, secara tawaduk saya tunjukkan kepada mereka bahwa imam siapa saja tidak problem. Sambil bahasa Indonesia, tak pikir. Untuk menunjukkan betapa tawaduk itu penting. Makanya saya ditanya orang-orang, Gus, kenapa jenengan wong alim gak tahu imami? Ya aku nak sekedar tahu ya tahu, tapi nganti saiki kula teng bodo-bodo dereng imami. Tapi kula janji santri-santri kula kapan-kapan nak mati tak imami. Kapan. Gue tak mulai subuh sik. Bariku subuh maghrib, tapi kapan-kapan, kapan. Gini loh ya, ini cerita dalam hukum fikih, ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan jadi imam Abdul. Tapi ulama sepakat Abdul adzan. Abdul apa? Jadi statusnya muadzin, ini ada imam, ini dhuwur muadzin. Mereka imam ora ana dalile, sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qalam mimman da'a ilallah wa amila sholihah wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok ayalal falah itu kan muad. Jika ulama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan lebih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah, ini cerita tentang syarat-syarat diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan terima Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang nopo. Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu azan. Sing azan sinten? Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, olehnya pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing azan itu jamaah harus berbagi kifayah. Ya harus sunat muakkad langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wong wedo kok gak neteh. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lah. Anak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah sekiranya nek mendesak nanti saja. Ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh azan akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Azan. Pak perko gak itu sunat, jamaah gak itu sunat. Tapi berdua apa? Semua acel kudu leren, sing loni bujure kudu leren, pokoknya kudu leren. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mas dari yo niki fikih, yo tapi untuk kitab-kitab gede. Kok ulama sing wani biyen wong alim-alim. Lho, kula sering biyen. Kenapa wong alim wong wani biyen nak wong rapati ngalim nak mulang ra iso biyen, ora ngalim iku wis meruntus. Maca kitab wis beruntung. Sudah itu guyon. Golek makna, golek rujuk, golek guyon piye? Ngadep beda bingung.
Lah nek wong alim kan masalah teke selesai. Dadi iso gu. Iya niku sirine kenapa nek wong alim iso guyon ora pati alim ra iso. Lah Mustafa roken kamu tak iki. Boleh lah mate tok jijo tapi guyon. Iki matane putih tak fadil. Iki rompatan nasok. Kemudian kitab juga hilang. Wah, salah. Mangane akeh wong cerita bareng khotib pamen nganggo teks sing wis ana, wis anom-anom didelik tok wapok tenan. Jajal wong alim yo tenang ae. Beneran cung khotbah ra ono cung malah iso cepet. Lah tenan. Jadi ini penelitian rata-rata orang alim sing takdir itu ya biasa biasa karena dia punya banyak hazanah. Dulu itu para Imam Nawawi itu yang orang majmu itu kitabnya 20 jilid itu. Wong kula wingi itu bahasa Arab Bukhari sak juta pitung atus iki sarah Nawawi 2 juta pitung atus. Wis kakuwati tenan 20 jilid. Iku nek diisi serius tok ora ber. Kudu ana apa? Iya nek cerita iku. Umpama Kanjeng Nabi ku ada bantah-bantahan kok nglibatno sinten Kanjeng. Iya karepe. Nabi ne elok-elokno. Jadi mereka kenapa sing azan cukup Bilal. Mereka umpama sing azan Kanjeng Nabi iku dadi fardu. Mengenai kasus kulo niki, lah saniki posisi ulama itu warasatul anbiya. Misalnya kasus kulo niku kecangkeman, cung gak not teh, tetep wong tabrak-tabrakan. Meskipun gawe teh itu tidak mengenai kiai itu haram kecangkeman. Itu bahaya. Misalnya kiai lagi nuruti nafsu, cung omahku kayak bunga, kayak taman. Santrinya tetep tabrak-tabrakan. Lah sing repot nak kiai ngrumat dulu, santrinya disentak perkara ngrumat apa? Dulu suruh mbok makani, goblok. Repot wae. Tak jane trimo buru tapi sing ngomong kiai ini. Tetep santrinya tabrak. Mana kula tak gawe Gus jenengan kiai ora ben disapi tok datang. Aku kuwatir nak ngampus santri perkara wedhus. Lho itu bahaya. Kiai sing rumah bulan jumat wedhus, kiai ngalim lho, nek kiai ra ngalim kan mungkin santri ngrasani. Ah, wah, matane blopor ngongkone hebat. Lho misale kula duwe wedhus. Terus telat mangan udah disebut gak puas terus ngamuk rugen. Goblok rugen ngurmat wedhus ngene ra pedhes. Berarti ngurmat mukmin, seorang mukmin itu insan itu afdal minal hewan. Dia mau perkara ke itu gak boleh terjadi. Mulane Nabi itu ora oleh didunya. Sejarah Nabi ora oleh didunya. Bapak Nabi didunya kaya mungkin coba turun goblok. Mungkin dia pakir atau kerepotan. Dawe Nabi titah. Lho masalah dawe Nabi Tita. Jadi soal Ruhin balik loh. Ruhin hari ini bantah Rasulullah kekasih pangeran. Perkara kon kumat kudus gak gelem repot. Malaikat nyatete yo repot. Bar Rasulullah Sayyidul Awalin mau perkara ngurusi. Itu kan itu sirine kenapa Nabi ra dunya paham. Tapi kiai niru iki ngeriang. Ya kita kiai-kiai kata dulu lalu ramati itu ya. Cuma kalau yakin nak orang pantas wong alim ra diurusi pangeran. Kalau dari kalau nak doang Gusti dia melarat mon kata. Betul saja dengan tambah. Kalau ada kan. Mungkin nak doang wis pokoke manja be pangeran. Engko nek Gusti yang melarat mon kata. Betul saja dengan aku. Kulo ni wong alim pegawene mulang. Kulo teng Bojonegoro mulang, teng omah mulang, teng sarang mulang, teng kulo ni wong mulang. Kulo donya ora pati ro. Ya ampun, cuma ini kok tetep roh marah pun kah? Kan ini keluar roh tenan.